Loron di'ak, hasoru malu, ha'u Celi de Jesus iha programa Feto iha Karreira. Iha epizódiu ida-ne'e ha'u sei lori ita-boot sira atu hatene kona-ba karreira feto potensiál no motivadora ba feto maluk sira seluk. Atu hatene sé mak nia, tuirmai ita bá akompaña hamutuk perfíl ida-ne'e. Karreira ne'ebé di'ak wainhira ita atinje ita-nia objetivu, no susesu iha esforsu ne'ebé ita halo atu bele hetan rezultadu ne'ebé signifikante ba ita-nia an no mós ba ema seluk. Karreira ne'ebé di'ak la'ós de'it tenke servisu iha fatin ne'ebé di'ak no edifísiu ne'ebé luxu, maibé simplesmente bele dehan susesu ita bele hetan wainhira esforsu ne'ebé ita halo ikus mai bele fó benefísiu ba ema barak no sai motivasaun ba ema seluk. Ida-ne'e mak realidade moris husi inan-feton ida ne'ebé susesu no konsege lori nia oan sira bele sente kadeira universidade nian. Nia mak Señora Teresa Guterres, feto simples, maibé forsa tebes. Hela iha lidun balu iha parte sidade Dili, iha área Comoro Marinir, ho idade 46, hahú hala'o ona nia atividade hanesan vendedora no mós distribuidór lokál ba modo kanku, ne'ebé nia hala'o ona durante husi tinan 1980 wainhira nia ho idade 14. Atividade ida-ne'e hala'o tanba hakarak kontinua moris iha momentu tinan 40 liubá. Oras ne'e rezultadu ne'ebé nia hetan husi negósiu, kada fulan bele hetan osan uitoan ba sustenta hodi selu nia oan sira-nia eskola no mós nesesidade sira seluk. Ho hanoin ida katak, mezmu moris simples, maibé oinsá nia bele esforsu atu bele hetan osan. Di'ak maluk sira, ita-boot sira akompaña ona perfíl badak kona-ba inan-feton ida ne'ebé iha potensiál boot tebes no kriativu tebes, hodi nune'e nia esforsu nia an hodi sustenta nia família uma laran. Di'ak maluk sira, tuirmai ita konvida ita-nia bainaka Señora Teresa Guterres, ne'ebé maka hala'o nia atividade hodi labele ita-nia an. Oke, entaun balu fa'an i balun han, balun fó han fahi, aas ne'e fó han fahi, ita fahi malu uitoan. Karik durante ne'e halo kuda kangkung ne'e iha sá tinan ne'e? Iha 80. 80, tinan 80. I depois, wainhira kuda tiha kangkung hirak ne'e, mais ou menus to'o sá fulan mak ita bele ko'a, ita bele Fulan ida kuda dala ida. Fulan ida kuda dala ida. Oke. I depois fulan ida kuda dala ida, hotu tiha ida-ne'e ita kontinua kuda ka oinsá? Ita rega ai-moruk de'it ona. Oh, rega de'it ona ai-moruk para nia sa'e fila fali. Di'ak, karik señora nia planu ba oin ne'e oinsá? Atu kontinua nafatin ida kuda kangkung ka, ka iha tan planu seluk atu halo negósiu ruma além de kuda kangkung? Ha'u-nia ne'e moris mate mak kangkung ne'e. Kangkung loos de'it ona. Kangkung loos de'it ona. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ita-nia dada lia badak hamutuk ho ita-nia bainaka Señora Teresa Guterres, ne'ebé maka fahe ona nia esperiénsia oinsá mak hahú kuda kangkung, no mós sai inspiradór ba ita-nia feto maluk sira seluk. Di'ak maluk sira, tuirmai ita nafatin akompaña atividade ne'ebé maka Señora Teresa halo. Além de nia kuda kangkung, nia mós iha atividade seluk ne'ebé maka nia halo loroloron, hodi nune'e bele sustenta nia família nia moris. Di'ak, Señora, hanesan ita além de kuda kangkung, atividade seluk ne'ebé mak ita halo loroloron iha uma ne'e mak saida-saida de'it hodi sustenta ka ita-nia família? Além de kuda kangkung, hanesan iha atividade seluk ka hakiak animál ruma ka oinsá? Ba ha'u animál ne'e barak loos. Fó han ba animál. Fa'an, kangkung nia laku ka, fa'an fali fahi, hodi selu fali eskola. Entaun, além de ita kuda kangkung, ita mós hakiak animál. Animál saida de'it, mak fahi de'it ka iha tan animál seluk? Hanesan buat karau sira-ne'e ka sai ba liur ona. Oke. Entaun só animál fahi de'it. Oke, mais ou menus ita hakiak fahi ne'e to'o fulan hira maka ita fa'an ka to'o tinan ida? Tinan ida. Nia durasaun tinan ida fa'an. Kan fahi maka'u ne'e ita hatene to'o tinan ida ita fa'an, mana tinan ita fa'an. Oh, mais ou menus ita hakiak fahi hira agora daudaun? Agora fahi 10 karik. 10. Fahi 10 kedas ne'e oinsá mak ita bele fó han loroloron? Ha'u te'in iha bidon de'it. Te'in de'it nia hahán. Tau akar, oke. Ola tahu te'in, te'in, tau ho foos, tau hudi kain mak fó han. Hanesan ne'e te'in fahi nia hahán ne'e loroloron ou semana ida dala ida? Oke, semana ida dala ida. Oke, ne'e fó han campur ba kangkung, campur ba bayam, campur akar ne'e ami tata. Oke. Loron ida kan nia han dala haat. Dala haat. Oke. Para nia isin di'ak, ema gosta atu hola to. Sin. Hanesan fa'an ne'e oinsá? Señora sira baibain fa'an fahi ne'e ema mak mai de'it ka ou ita ba? Tinan ida ema buka ne'e ita fó ona 500 dolar. 500 dolar nia presu. Oke, entaun ho osan sira husi ita fa'an fahi ne'e, ita halo saida de'it osan sira? Hanesan barak liu balun fó ba labarik, balun hadi'a uma. Ha'u-nia uma mak agora rua ne'e seidauk reboka hotu. Oke, rua. Seidauk reboka hotu. Atu reboka mas sei na'in haat estájiu hotu. Sei estájiu hotu. Entaun, osan sei haree ba estájiu hotu tiha lai. Sin, señora nia oan sira ne'ebé mak sei estájiu. Se hotu ona ne'e, sira na'in haat hotu ona ne'e bele reboka. Bele reboka. Durante ne'e, señora mesak maka halo atividade hanesan hakiak fahi ou hetan ajuda husi oan sira? Oan sira. Oke. No oan ketiga mak foin mai. Ne'e ba ne'e laran mak kilo sal. Entaun, oan sira mós ajuda hotu. Oan sira, la'en sira ajuda hotu. Tia nia kaben. Oke. I depois, além de ida-ne'e, tia baibain loroloron ne'e hanesan halo atividade hanesan dadeer ba iha kuda kangkung, i depois loraik. Sira aman oan sai hotu. Nia apá bá hanorin eskola. Oke. Oan sira sai mós hela ha'u mesak. Te'in safu era lais te'in, te'in hotu tiha. Buka fali modo, halo fali modo, foin rega bayam. Ha'u mós iha bayam iha hotu. Bayam hotu tiha foin tun ba kangkung laran haree tiha di'ak ona sa'e fali mai, prepara fali sira-nia hahán para sira fila. Prepara fali hahán, meiudia nian. Sira fila mai han. I depois oinsá ho fahi sira-ne'e? Fahi ne'e kan, entaun dadeer-saan hadeer mai fó han uluk tiha mak ita foin halo matabixu. Para dadeer-saan ne'e sira sai sedu hotu, matabixu ho nia oan na'in-rua na'in-tolu ne'e matabixu. Boot sira-ne'e halai sai uluk hotu ona. Oke. Tia fó hakiak fahi ne'e mais ou menus tinan hira ona? Ami rua hola malu langsung fó han to'o agora. Ami rua hola malu 90. Ne'e mak to'o agora fó han. Hakiak fahi kontinua to'o ohin loron. Oke. Di'ak, interesante tebes ita-nia konversa ida-ne'e. Maluk ouvintes no telespetadores, ida-ne'e maka ita-nia dada lia badak ho Señora Teresa, relasiona ho atividade ne'ebé maka nia halo loroloron, além de kuda kanko. Inan-feton ne'e hahú hala'o nia atividade ida-ne'e atu bele ajuda nia parseiru moris hodi bele sustenta nia oan sira-nia eskola. Inan ba oan na'in-sia husi feto haat mane lima, iha korajen ne'ebé maka'as, mezmu hasoru dezafiu oioin. Aleinde ne'e, Señora Teresa mós hala'o nia atividades hakiak fahi hodi aumenta tan suporta ba nia nesesidade uma laran. Oan husi Señora Teresa Guterres sente orgullu tanba mezmu nia inan kuda de'it kanko, maibé ho rezultadu ida-ne'e bele halo sira konsege estuda to'o iha nivel universidade. Dala barak ema iha esperansa ne'ebé boot atu bele susesu, maibé ida-ne'e depende mós ba oportunidade no mós vontade ema ida-idak nian atu nune'e bele susesu iha karreira moris nian. Di'ak, mãe mak hanesan feto ida ne'ebé forsa. Uluk ha'u seidauk iha, mãe servisu masin duni to'o ami iha. To'o nia dudu ami bá to'o iha eskola, eskola primária to'o universidade, hodi dudu ami na'in-sia bá eskola. Ikus ita iha mensajen ruma atu hato'o ba ita-nia feto maluk sira seluk, atu nune'e bele fó motivasaun ba sira, hodi nune'e sira mós bele iha inspirasaun ruma atu halo servisu, maske servisu saida de'it. Ita iha mensajen ruma atu hato'o? Ya, feto maluk sira, labele tuur de'it, tanba agora ita-nia oan sira hakarak hotu eskola. Ne'ebé eskola karun hotu de'it. Sira hakarak eskola di'ak, eskola boot de'it, ita inan-aman mós usaha. Per servisu laiha mós fila liman. Mai boron fali ema nia kanku, lori bá fa'an fali, mai boron bá iha bá fa'an fali. Tanba agora ne'e labarik sira hakarak hotu eskola. Ne'ebé ita-nia inan-aman labele tuur, mais labele dukur. Agora dehan futuru ba labarik sira-ne'e, inan ho aman mós berusaha. Tanba sira hakarak hotu-hotu sai matenek hotu. Orsida ita hirus fali sira mós la di'ak. Amá sira tau oan barak, ami mós hakarak eskola hotu. Amá sira uluk avó sira hatama eskola hotu, ami mós hakarak eskola hotu. Ne'ebé osan iha la iha ami debe. Debe tiha lai bá, kanku ku'u bá mak rai fali. Debe ba oan sira-nia futuru. To'o balun foin daudauk atu bá estájiu. Osan la iha ha'u debe. Kona-ba oan eskola ha'u debe. De kona-ba joga ne'e ha'u ta'uk. Mas kona-ba eskola ha'u debe. Tanba ha'u mane haat, feto lima. Ha'u debe. Ne'ebé ha'u dehan ha'u-nia oan ne'e ha'u usaha duni. To'o ami rua mate kan sira konta istória ida amá ho apá ne'e usaha duni. Usaha duni kanku ida-ne'e mak sai ohin loron ami sape metan sa'e hotu. Ba ami liafuan mane de'it, inan-aman labele dukur. Penting dudu oan bá eskola. Iha la iha debe. Oan eskola ita debe di'ak liután daripada debe ba feto oan. Labele. Debe ba eskola. Di'ak, ami hakarak agradese ba ita-nia konversa ida-ne'e interesante tebes hodi nune'e bele motiva ita-nia feto maluk sira seluk. Obrigada barak, Señora Teresa, ba ita-nia konversa. I ami hakarak hato'o susesu ba ita-nia karreira no atividade loroloron nian. La sente katak ita-nia programa Feto iha Karreira nian remata ona. Ami espera katak ita-boot sira bele hetan inspirasaun no motivasaun hodi nune'e bele promove ita-nia karreira iha atividade saida de'it. Ita sei hasoru malu fila fali iha epizódiu tuirmai ho feto potensiál sira seluk iha programa Feto iha Karreira. Ha'u Celi de Jesus, ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.